Mm, tuingie Tala Kangundo. Kwana ngoja iingie pale. Tala Kangundo. Ndio. Ingie pale Tala Kangundo. Twachiete ensemo eyio bwana ase ogatong'esa kweli kweli. Mbali sana. Si karibu. Eh, ingie na masuala ya siasa. Tala Kangundo. Mwanasiasa nara korwa Tala igaa. Mm, na omwanasiasa okorigia ekerogo. Mm, Nekero akorigia ekerogo obere gakogenda ase chijukwaa mbalimbali eh, gokwana na abananchi Gweyakera ekoko. gweyakera ekoko. Lakini bono amamocho amonyorire ekero agweyakera ekoko iga arorekanire okonagotogia abakungu ba abanto. Nchera ki? Ya gokwana agoteba ng'aki mori korora mokanyagete ng'aki nara bono rero? Ala. Nara? Eh, abarende mokanyagete nere namorora, ere na ere gochia ora. Tenena nkorakwaria abanto. Eh, gose inchuo gocha, inchuo gocha gosia. Anatosha atoshi. Seriously? Bono, nagachiete rimo ase omosangererekano, agakora egento ekio naende. Ekero akora egento ekio, kumbe oyo mosubati oyo akwana bono, nabo bare na omogaka oye ase ayio. Akare komotebia ng'a inchuo ango gocha bosia, bagacha na omogaka oye gocha bosio. Ogoteba ng'a gose karatiga, karatiga karatiga riche korwa omobua ekero baadaye. Ekero baimoka babere Eh, ekero bonsi. baimoka babere. Bono abanto omanyete bagachaka kogikeria egento ekio, na kogikeria omobunge oyo bakomotebia ng'a bono aye gwasiririe oboroso otherwise ntorochi ase oratoire. So egento ekio gekamosireria umaarufu yaye ya gesiasa, ase omonanchi oyomo atenenete akamotebia ng'a bono aye igo nkari ng'ang'u bono ng'aki okare mo- mo ng'aki otanya gokwana igoro ya omorugi oo, ogokwana igoro ya abarugi bande iga iga gose notabwati? Next time, igo totaete tokorore na mokao igaa ase ejukwaa, onye tari bo, tobaisa gotoka ase omosangererekano onde bwensi. Tumechoka na wewe. Aiga Tala Kang'undo. Ngiekora omonasiasa arakwane igoro ya okay, moka omonto mbiasara ki abwate na amang'ana a siasa? Ng'aki agocha ime? Okay, moka omonto ere nkia noare ase omokutano oyo oye. Gose noho akobarora. Ekiagera ngati ya abananchi baria ago address. Eh. Inki gekogera gotwara interest? I wish naye komanya emebwe emebwekano eye naki agocha orwa ekero abateneneri bosio. Nataka gokwana lakini natiga. No ingetualeza tomanye ng'aki omonto oyo. No nogotema go describe omonto buna are Oh, eh, positively. oh, okay. Eh, na kero kende buna atwarire omong'uso. Na go appreciate obotongi bwa Nyasaye. Eh, buna akorete emeremo yaye. Eh. Oteba buna atumegete materials chiaye buya ase okomwagacha. Omanyete abande bare okonya gose materials chiaerete, you know. Eh, naende omanyete ekero materials chiaerire, naye tori gochi gokora mokirere ng'aki noro tiga nkore tiga nkore rinkora kembie piece nke, nkorere, eh, bono. Emeremo emekong'u sana. Abanasiasa mbabwate gotwara amasikani ekero bago address abananchi. Huyu mwanasiasa apotelee mbali. Abanasiasa mbabwate gotwara amasikani. Yes. Lazima otware amasikani because naye tokoira ase enyomba ochie gotowakilisha oo. Aba tochorete especially korwa Onye Busia. togotwara amasikani, iga natiga mpaka riabagote gusii. Onye togotwara amasikani, Narure naki oo. togotoma gochia ase enyomba ya representatives. Eh, ochie go mpicha ki orache gochora oo? Mpicha ki orache gotochorera oo? Gose o- otogochora ere chigoso chioka? Ekero ekiomorashi? Eh. Gwankora. Eh. Omonto oitiri gokwanera kende. Tiga achenche omotindo oye o siasa. Eh, tayari okanigwe. Otherwise, nkonyora are opposition korwa ase korwa ase bono abagaka. And Abagaka especially- nkokana bare bono mbaikomwakera kura. Abarai mbatakeire gotwara amasikani. Egento buna ekio nkiambete ko affect omwanasiasa oyomo I remember, abanto baimo implicated sana, na abanto bamo implicated by the way, Yes. na abasubati abasacha bagacha bagasoa ime. Nkwaigwete egento eki? Omonto oyo akorama abanasiasa, bakorama abasacha sana. Nkwaigwete egento eki? Nkemanyete Ekamachi sana. goaffect mwanasiasa gete oyomo sana. Naende nkero bado. So for a politician, manya nki ogokwana ase omosangererekano, otherwise nabo gegogokora. Aye nabo orabuge ng'a oakerwe ore chinkobi egento gwakwana lakini ekero abanto bakogechiera roti buya bagogoikaransera, kegokore. Eh, bagokebekera ebitinga kabisa kogekwanera, nabo oraere. And for a politician, bono this is a free advice that they are supposed to pay for. Ekero okogenda ase gete manya ng'a nki ogoaddress ororo kere specific ase ensemo eyio. Naende rigereria mbanto ki ogoaddress. Mbanto ki abe ekegori Manya, kekere ki eke. manya your audience. Yes. Manya your audience. Nonya intwe iga ntobwate audience. Yes. Eh, tobwate audience ng'a your target audience nereri. Kwamanya ng'aki okoigeka ching'a amang'ana ao boronge. Naki ogochoka amang'ana, your choice of words Yes. nereri. Eh. Chora amang'ana aria abwenerete buya kabisa Yeah. buna omwanasiasa. Kweli. Abanasiasa mbatakeire amasikani sana. Nonye before rigwaka oria otebete ng'a barabwo na shetani na egento ekemo. Lakini nere okwanete bo. Yatokora Aro amaraso oyo mocha gose ng'a itwarenge amatanga abanto barabwo b'amasikani amagokwana ebinto biokumia sana. Ng'a oria namo gose namobwatire gose ng'ai. Yaani I'm telling you, amasikani omanyete naganeiri bwana. Yatokorete gochia abwo No, I'm ekiagera telling you generally, ekiagera ase amatanga aya abanto baikaransete ororo omonto noyo are chikorera chiaye nao chire, you know noyo aikaransete na emother in law na efather in law yaye igaa. Aye otagete gosekia abanto bakerwa chinkubi obogete ng'a eyio nero bono siasa? Hapana bwana. Inakuwa kazi ngumu Wanasiasa sana. wakuwe na heshima. Kweli kabisa.